Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum zai i Awang Riame ne namai kena keu hezie 18 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Assam, Jorhat District, Chowk Bazar hechaiki ge ’nzenai kena keu hezie 17 tingkum 2023 rimai ge perunne hemi taupat ze mâ merua ramme zobeki shop ramme pelane tew ze 150 ruto ni de lei ze police officialme ne sa lei. Zaine ma nsa pau gaibe chai sui ze Chowk Bazar hechaiki gu main gate paî merua zobeki gene chi hemi ze taupat de lei ze kacheu de lei. Zai Jorhat District gu SP, Superintendent of Police ML Meena ne sa ze hemi taupatbe gene shop mâ merua zobeki 100 za ru ’nsia kam ni de lei ze kacheu de lei. Zai chi hemi taupatbe bam Chowk Bazar ge fire tenderme ne wang ze chuna hemi ze tew ’nsau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Superintendent of Police SP ML Meena ne sa ze paî merua zobeki ge hemi taupatbe ze current short tewbe gene current ne ru ze hemi ze taupat ra hangge ze penui ne henum sia gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi Chowk Bazar ge hemi taupatbe gene mâ merua zobeki ramme 150 ria ru ka'nsia da leuse du chige mâ merua zobeki ge pampaume ramme zai tâtewme ramme je hemi ne ru kazambe zai ruchabe kuâ ramme pangka ramme mâ du seume lei ze kacheu lei. Zaine Dudhwa Tiger Reserve, Uttar Pradesh, Lakhimpur Kheri, Kishanpur Sanctuary kacheube bam ge ’mpuimi hemi tew ra hangge heching ria ra hangge tatbe gene heradipui tiger ne pechu ’nggi bei ze chai di de lei ze kacheu lei. Zaine Range Officer Mailani, Range of Kishanpur Sanctuary ne du aipau ’mpuimi chaibe bam ge ’ngkia wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ’mpuimi zene heradi bambe bam ge heching ria ra hangge pe ki ge hemi tew ra hangge heching ria ra tat peibe ziegene heradi ne pechu ’nggi ra hangge chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi heradi ne chi ’mpuimi je ’nggi ze bambe luage, zai ’ngkî ze bambe luage ’mpuimi ze hap ze ’nrung katesang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chipau hâ ziege bamme ziemmename gekieme ne chi ’mpuimi je ’nripat ra hangge wang da leuse du chipau luage heradi ne chi ’mpuimi du ze ’mpat kai ze ’mpuimi kazambe gene pa keringbe ’nripat lak ti ze chai gai di de lei ze sa lei. Zaine Nagaland, Dimapur, Sachu Colony kacheube bam ge du tat tibe kena keu zie 16 tingkum 2023 mai tingchu ge hemi taupat ze kelak 12 ru ’nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai Sachu Colony ge hemi taupat ze kelak 12 ru ’nsia nibe ziegene chuna kelak 39me penui ki ga ze lung hereu ze la lei ze kacheu lei. Zaine chi Nagaland, Dimapur, Sachu Colony ge hemi taupatbe ze tingchu ’nchat 11 higumbe ge hemi ze taupat de lei ze kacheu de lei. Zai Sachu Colony gu Pastor Chosipili Stephen ne sa ze, chi colony ge hemi taupatbe ze minute 20 zai minute 25 aigumbe gene hemi ze kelak 12 lui rungga kam ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mâ du chi hekilung ge kero bam ram ze penui ne ’nripat lak ta de lei ze sa lei. Zai Russiame ne Ukraineme hereitewbe lam gene Russia gu President Vladimir Putin neilimbe gene tebeitew hing ze sipaime gu gari tiebe armor train ne tebeitew de lei ze kacheu de lei. Zai Russia gu President Vladimir Putin ne neilimbe gene tebeitew hing ze sipaime gu gari tiebe train ne tebeitewbe za mau mak ze pa neilimbe gene tebeitewpat dezaine NATO menai Ukraineme ne pechu peu lu ze pe gu neilimbe ze kamsia ra hangge hingbe ziegene lei ze sa lei. Zai Mister Rodesvensky kacheubepeu ne CNN mesuage ma nsa pau gai ze Russia gu President Vladimir Putin ne Ukraineme nai NATOme je hingbe gene neilimbe gene tebeitew mak ze kagene train gene tebeitewbe runne mak ze mi du pa ’ndaila tat kai mei kacheube chî mak ra hanggene ai sipaime gu train ne pa tebeitew gu lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram Maharashtra ge ’mpeumi petingkum kum 18 kau zai class 12 kau ne pe pui ne pechu leisi kia mak bei dege ngiam zai kepei bei dege pe pui ze deichat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chi ’mpeumi petingkum kum 18 zai class 12 kau ne pechu pe pui ne ngiam zai kepei beibe changge pe pui ze deichat lu ze ’ngkim ze ’ngkakchaibe hangge tew gai ra hangge ka de lei ze kacheu lei. Zaine chige pe pui chai dibe pui zi ze Taslim Zamir Said zai petingkum ze 37 kau rei lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube pep ze tat tibe kena keu zie 15 tingkum 2023 hegî ’nchat 83 ze minute 30 hî pepeu benai pe sipui pe kilung ge gabe luagene chi mpeumi petingkum kum 18 kau ne pepui ze deichat ni de lei ze policeme ne sa lei. Zai pepeu benai pe sipui ze pe kime wang dai dege chi mpeumi petingkum kum 18 kau ne pepeu suage pau gai ze pepui ze kerasane ngkak chai di de lei acheu bei de lei. Chipau luage pepeu ne pepui gu kechaipum ze lukeu lu ze reheuki postmortem tew ra hangge lang gai zai policeme ne postmortem gu report lu gai dege pepui ze ngkak chaibe mak ze chi mpeumi petingkum kum 18 kau ne deichat kau de lei be chipat ti de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene policeme ne chi mpeumi petingkum kum 18 kau du ze nîm ni de lei ze sa lei. Zai Russia, China zai South Africa countryme ne Indiame gu sungkling ge Ukraineme nai Russiame hereitewbe tingkum kat changbe mai kena keu hezie 24 tingkum 2023 mai dezaine hezie 10 ne hangge hedui henei penui gu sipaime gu i kaksangbe ramme tei lu ze military exercise tew gu lei ze kacheu lei. Zai Russia country, China zai South Africame ne ai Indiame gu sungkling ge hezie 10 ne hangge penui sipaime gu hedui henei i kaksangbe ramme tei lu ze military exercise tewbe ge hedui henei ge bomb i kaksangbe bam ramme ze sungkling ge kap kai gu lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, Assam ge child marriage crackdown tew gai dadege, mpuimi zai mpeumi kû mei ra hangge kaningbe ramme zai hegia ra hangge kaningbe ramme du tew nsau kam de lei ze kacheu de lei, penui kibaume ramme neu. Zaine Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne pe gu Twitter ge tweet tew gai ze Assam gu governmentme ne Assam ge ai child marriage against lam gene crackdown tew gai dadege mâ yibe ramme pat mui de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze North East State Assam ge ai mpuimi tingkum kum 18 zai 14 lung kau ze lume je chuna tat tibe kena keu zie 3 tingkum 2023 mai ge nîmchu ze tat tibe dam mai riâ chang gai dadege chuna mina 3031me je nîm chang de lei ze sa lei. Zaine Indiaram Maharashtra Mumbai ge mpuimi ramme penui tung ge cancer pa ngki kaksangbe ziegene penui tung ge cancer pabe teleu rabe railangbe tew ze cancer gu clinic reheuki ze lat gai gu de lei ze kacheu de lei, wang dai rabe kezingkeu hezie 8 mai dezaine. Zaine tat tibe tingkum kum 2017 kum ge Miss Manipur ngaube pui Sri Laluwang kacheube pui ne chuna North East State Manipur gu Miss Femina India kum 2023 gu title ngamwang dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zaine Sri Laluwang ne tat tibe ge du Femina Miss India Manipur heleu yibe, helui yibe zai penui pumsak yibe kaklangbe ge lona ngamlak ti de lei ze kacheu de lei. Leuse du henai kum tingkum kum 2023 kum ge Femina Miss India Manipur gu za pa ne ngamwang dai de lei ze sa lei. Zai Afghanistan kedei ge Muslim hezatme Muslim gu population nto ra hangge Taliban sipaime ramme ne hechaiki zai city, main city kena dibe bam ge mpuimi ramme hena tewkeube heu tablet zai kecham chambe hena tewkeube kero ramme pharmacy zai reheuki ramme ge ze zua ra hangge lun ta de lei ze kacheu lei. Talibanme ne Afghanistan kedei gu city, main city kena kedibe ge ai mpuimi ramme hena tewkeu ta ra hangge pharmacy zai reheuki ramme, reheuchi ramme zai reheu kap ramme, ngim ramme zua ta ra hangge ze tat chang ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Afghanistan main city, city dibe kena ai hena tewkeube meru ramme zua ta de lei ze sa lei. Aigene namai kena keu zie 18 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai neime leine je tuâ de lei.